Къуръан чохь Дала муха боху: أستعيذ بالله، قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Ахь дӀаала боху шен элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн уммате дӀаала ахь: إنما حرم ربي, сан Дала хьарам дина-кх الفواحش, ирча хӀуманаш, шарӀехь ца мегаш долуш долу хӀуманаш, хьарам долуш долу хӀуманаш Дала хьарам дина хьуна, муьлхаш, ما ظهر منها, царех гучехь дерш дина хьуна, وما بطن, царех гучехь доцуш дерш дина хьуна. Дала хьахоуьйтуш ду-кх ирча хӀуманаш, шарӀехь ца мегаш долуш долу хӀуманаш, Дала хьарам дина долуш долу хӀуманаш, вайн гуш дерш хилар, вайн гуш доцурш хилар. Вайн гуш дерш муьлхаш ду, вай ма-аллара, къаьркъа малар, хӀума лачкъар, зина дар, гучехь долуш долу къинош ду уьш, ирча хӀуманаш ду уьш. Амма кийрахь дерш, дика ду уьш дӀадеха ахь ша дерш, уьш дӀадехча а пайда бац хьуна, боху Дала, ахь хьайн кийрахь йолуш йолу харцо дӀа ца яьккхича. Хьан кийрахь йолуш йолу харцо хӀун ю? Вай хьалха ма-аллара, керстанал ду-кх, والعياذ بالله, мунепакъал ду-кх, ша лелош долуш долу хӀума рияан леладар, сумӀатан леладар, хьагӀ ю-кх, гамо ю-кх, гӀийбат ду-кх адамехь долуш долу. Шена ца хуург дийцар ду-кх, цундела и санна йолуш йолу харцо а, тӀаккха и Дала хьарам йина ю хьуна, иза дӀадаккхара, Дела хьехорций бен хиг ца хилар ю Къуръан чохь Дала хьахоуьйту вайна. Муха боху Дала Къуръан чохь, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الصلاة, бакъволу и ламаз, вай деш долуш долу, تنهى عن الفحشاء والمنكر, хьан дегӀахь долуш долу ирча хӀума а, шарӀехь ца мегаш долуш долу хӀума и охьадуьллуьйтуш хила деза хьуна и ламаз. Иза а аьлла Дала, шен возаллех, суьйлаллех дуй ма бо ша: ولذكر الله أكبر, ша хьахавар доккхох а ма ду шуна, шу дегӀахь йолуш йолу харцо шуьгара дӀаяккхар. ХӀунда аьлча ламаза цхьа билгалйина йолуш йолу хенаш чохь бен дац иза. 5 минотехь дойла, 10 минотехь дойла иза. Мел деха дича 20 минотехь дойла иза шен суннаташ царний. И дийна хьалаьцча 24 сахьтаха оцу ламазан дӀайогӀучу шега сахьт хан бен яц, Дала тӀедиллина парз ду иза, хьуна лаахь, ца лаахь дан дезаш. Цундела и ламаза ахь гӀопал волуш дан тарло, ва ма везар Дела дага ца вогӀуш дан тарло. Цундела оцу ламазо шуьгара харцо дӀайоккхуш хила езаш ю шуна шу кийрахь йолуш йолу. Шен возаллех, суьйлаллех дуй ма бо ша, ша хьахаваро шуьгахь йолуш йолу харцо дӀа чӀогӀох ма йоккху шуна. И харцо дӀаяккхарна, ша хьахавар доккхох ма ду шуна. والله يعلم ما تصنعون. Аша деш долуш долу хӀума Дела хууш а ма ву шуна аьлла, иштта Къуръан чохь Дала билгалдина. Цул совнаха вай чухула цӀанъян езар, вай чухула цӀан ца йича вайгахь дин ца хилар, пайхамара а шен хьадисашкахь билгалдина дуккха а меттигаш ю, цареха цхьа хьадис ду. ТӀаккха пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. Вовшийн хьагӀнаш ма елаш, вовшийн гамонаш ма елаш, вовшийн оьгӀаз ма эгӀалаш, вовшийн бакъаш ма дерзаделаш. Вовшийн шайн меха тӀехь, вовшийн бусалба хӀокху, хьайн бусалба ваша бийцина болуш болчу меха тӀехь мах ма бийцалаш. Делан лайш долуш бусалба вежарий хилалаш. المسلم أخو المسلم, бусалба стаг бусалба стеган ваша ву шуна. لا يظلمه, цо цунна зулам а дийр дац шуна. ولا يكذبه, цунна харц луьйр вац иза, ولا يحقره, цо шена лахара лорур вац цунна иза. Бусалба стеган шен кхин бусалба стаг шен лахара лара йиш яц хьуна, цунна эш ботта а йиш яц хьуна, цунна зулам дан а йиш яц хьуна. التقوى هاهنا, элира аьлла-кх пайхамар цигахь. Кхузза иштта пӀелг хьажуш: التقوى هاهنا. ХӀокху меттехь ду шуна Делах кхерар. Шу тӀера духар царна дац шуна, аша мел даккхийрий духарш духарца, иштта дац, Делах кхерара хӀокху меттехь ду шуна аьлла, кхузза уьшар дира аьлла-кх пайхамара даг тӀе. Цундела пайхамар уьшар дина йолуш йолуш йолу и меттиг цӀанъеш деанарг хӀун ду аьлча, элчано хьадеана долуш долу, элчан асхьабаша хьадеана долуш долу, цаьргара хьаэцна вай эвлаяаш хьадеана долуш долу, вай тӀарикъаташ ду, вай тӀарикъат ду. Веза хилла волчу АллахӀ Дала ша реза волчу некъа тӀе нисдойла вай, ша реза волуш долуш долу Ӏамал-Ӏибадат дан ийман, тавфикъ, собар лойла вайна. Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.